Terhitung 15 Juni 2021, pendapatan daerah sudah mencapai 43,20% atau 655 miliar rupiah, lebih dari target 1,5 triliun rupiah. Pendapatan nang paling banyak didapat adalah dari dana perimbangan atau dana nang digelontorkan pemerintah pusat melalui APBN. Terhitung 15 Juni 2021, pendapatan daerah sudah mencapai 43,20% atau 655 miliar rupiah, lebih dari target 1,5 triliun rupiah. Pendapatan yang paling banyak didapat adalah dari dana perimbangan atau dana yang digelontorkan pemerintah pusat melalui APBN. Sedangkan yang masih mendominasi untuk dana asli pendapatan daerah adalah berasal dari pajak daerah, kemudian retribusi daerah yang dikelola oleh beberapa SKPD yang menghasilkan pendapatan, di antaranya Badan Keuangan, Dinas Kesehatan, PUPR, Dinas Perumahan Kawasan Permukiman, Dinas Perhubungan, Dinas Lingkungan Hidup, Dinas Ketahanan Pangan, Dinas Pariwisata, Dinas Perdagangan wan Koperasi. Demikian dipadahkan Kepala Badan Keuangan Daerah Banjarmasin Subhan Nur Yaumil, SE, M.Si., wayah ditakuni Prima TV usai rapat bersama Komisi 2 DPD Banjarmasin membahas Raperda Keuangan Daerah. Menurut Subhan Nur Yaumil, pajak restoran masih mendominasi pendapatan asli daerah. Kemudian pajak hotel, penerangan jalan, wan BPHTB atau biaya perolehan hak atas tanah wan bangunan. Untuk BPHTB, dari target 26,4 miliar rupiah, sudah terealisasi 51,4% atau 13,6 miliar rupiah. Juni tanggal 15 kemarin itu sudah 43,20% dari target 1,5 triliun. Pendapatan asli, pendapatan kita sudah terealisasi 43,20% atau 655 miliar lebih sudah terealisasi. Paling banyak itu didapat dari mana, Pak? Paling banyak dan masih dana perimbangan lah, ya, dana perimbangan, kemudian dari pendapatan asli daerah.